noorel oled sa, küll vanaduses aega on karskus pidada. Olen praegu Läti poole peal siin Valga-Valka maantee piiripunktis ja kui te mäletate, 17 aastat tagasi see hoonete kompleks avati. Täna on aga see paik leidnud hoopis teise otstarve. Euroopa Liidus kehtib nimelt tööjõu, raha, kaupade ja kõige muu vaba liikumine. Ja minu vestluskaaslaseks on Meelis Reiljan. Kuidas äri läheb? Äri läheb ikka hästi. Tänu sellele, et 1. juuli ära oli, tundub järjest paremini, kuna kõik puhkavad ja tahavad reisida ja kuna me oleme ka eelmisel aastal aasta turismiobjekt, siis järjest tõusvas trendis on see piirikaubandus. No ma juba korraks tegin tiiru siin müügisaalis, siin on suuri ja pisikesi prominente Eestimaa erinevatest paikadest, aga räägime, kui suur möll siis siin vahetult enne jaanipäevaga käis? Enne jaanipäeva, no me võisime näha siin, et 2 nädalat umbes oli kõik aeg hommikul kella 9 kuni õhtul kella 9 neid ikkagi järjekorrad olemas. Küll inimesed ei pidanud kaua ootama, aga ikkagi 3 kuni 5 minutit oli järjekorras. Ja no, ma loodan, et kõigi sai vähemalt oma jaanijanu kustutatud. No ma vaatan kella 12.25, ajame seda juttu reedesel päeval, nädalavahetus on tulemas. Igatahes täna käib ka müügisaalis tõeline möll. Ja ikka nagu praegugi vaatan just poodi sisse ja näen, et ikkagi on kassa järjekorrad, inimesed kusagil 2-3 minutit ootavad ja eks ilmad on ka siuksed, nagu nad on, kord on ilus, kord on halb ja kõik tahavad midagi head uut proovida ja. Valdavalt, kui siin nüüd ringi vaadata, on tegemist ikkagi Eesti autodega, aga sekka ka Läti numbrimärkidega masinaid. Kes siis põhilised kunded on? No tänase päeva siin poes on ikkagi rohkem põhilised kunded eestlased, et kuna ka soomlastel on siin juulikuu puhkusekuu, siis ka soomlased käivad siia ikka väga palju. Kui palju lätlased ise käivad ostmas? No lätlased, ütleme, päisepäeva siin ei ole, lätlased on õhtupoolikul ja ikkagi reedel, laupäeval ja pühapäeval on neid omajagu. No ma vaatasin neid hindu ka müügisaalis, need on tõesti madalamad kui muru tegelikult. Te tasute ju ausalt kõik aktsiisid riigile ära, siis ma saan aru, et ikkagi on võimalik odavamalt kaubelda. Kas siis Eesti poole peal kaupmees on nii ahneks läinud? Jaa, tundub küll selles suhtes, et Eesti poole peal on see, et nemad tahavad saada oma kindlat 20-30% kätte, et pigem võiks kõik proovida massi müüa, mitte hoopis seda, et ajada viimast senti taga. No teil on mõttes laieneda ka Tartusse, kui tõsiselt võetav see on? Ma arvan, et lähikuu jooksul, hiljemalt pooleteise kuu jooksul avame Tartus juba ära. Meil on pind olemas, hetkel pannakse poodi täis ja ma usun, et see on pooleteise kuu pärast lahti juba. Minu vestluskaaslaseks on Dmitri Skidon, Püha söömaaja pressi esindaja ja ajame seda juttu siin Valga-Valka maantee piiripunktis. Dmitri ütleb, peab ikka erakordselt hea fantaasia olema, et niisuguste leedude peale tulla, mis meil siin sees vastu vaatab. Otse loomulikult. Igas koospäeval on midagi unikaalset. Me leidsime enda unikaalse nõksu. Inimesed vaatavad, meeldib, tulevad, vaatavad. Ja taaskasutuse on leidnud siis need vanad õllepurgid. Eestis viiakse nad taaraautomaati, lätlased taarat ei kogu, aga teie otsustasite anda nendele hoopis uue elu ja hingamise. Nii otse loomulikult, taaskasutus on iga pool. Kliima sooimine, kõik on suured probleemid. Me otsustasime niimoodi seda lahendada. Ma kogusime kokku 7000 purgi kuskil. Ja üks huvitav fakt on või nüanss on see, et need laevalgustid on omapärased ja sinna on veetud siis 1 kilomeeter elektrijuhe ja niimoodi on siis saadud see originaalne laepaneel kokku. Jah, täpselt nii. Ja see ühe ka, see pole ostetud, vaid see on ka leitud. Kõik on kokku võrjatud ümbruskonnast. Ja siis ehivad teil seda Püha söömaaja söögi kohta väga huvitavad pildid. Räägime nüüd nendest piltidest ja nende saamisloost. Pildid on tegelikult joonistanud üks artist, Hugo, aga piltide eesmärk ongi lihtsalt müügiks tegelikult. Me panime siia, et me ei propageeri mitte midagi, inimesed tulevad vaatama jällegi, näevad kuulsaid isikuid, neil meeldib see, jällegi ostavad. Kõige suurem ikoon on meil Ossinovski loomulikult, ta on meil seal seina peal ka. Kihnu Virvet leidub ka siit, siin leidub isegi Vene presidenti, endist, praegust ka, Trump, igasuguseid inimesi. Tuleb osata vaadata.
aga lähme nüüd astume natukene edasi siia leti juurde, siin on meil ka midagi hästi põnevat, proovi meie uusi tooteid. Üks väga tuttav minister prillidega punase lipsuga vaatab meil vastu. Kellele siis see toodang on mõeldud? See toodang on mõeldud kliendile, kes on just tulnud nii-öelda läbi jooma. Ja siit võib siis kaasa võtta happu kurki soolveega, mida veel, siis on jalapeno, ei oskagi nimesid anda, mis siin veel on? Achika, chili ja tavaline, kodune. Nädala jooksul ostetakse 2-3 letti välja vähemalt. Et minek on päris suur, nõutakse päris palju. Minu sugulased ei saa põhjast ära tulla, neile armas on põhjapöörijoon. Sisu on saadaval, aga kest tuleb ümber osta. Need pildid maksavad 10 eurot, miks mitte näiteks Taavi Rõivas Mullivannis, Edgar Savisaar või Jevgeni Ossinovski. Valik on teie. Ikka joon, ikka joon, ikka joon, ikka joon.